פיין, אונז האלט מיר דא דף ל' אלף עמוד ב' אונטן די לעצטע שורה, און מען דארף צוענדיגן א סוגיא פאר מען הייבט אן די נעקסטע, איז זעה נישט וואס חיים אברהם שמריך בן ישראל דוד, די זאך איז אזוי, אונז האבן געזען נעכטן א מחלוקת ר' נתן און די רבנן, צו שחיטה דארף האבן א כוונה אדער נישט, דאס איז זיכער אז שחיטה דארף קומען מכח אדם, די שאלה נאר איז צו ס'דארף האבן א כוונה לשחוט. איז לויט ר' נתן איז כשר אפילו ס'נישט דא קיין כוונה לשחוט, און לויט רבנן דארף מען האבן א כוונה. איז יעצט גייען מיר רעדן אביסעלע ענינים וואס האבן שייכות, איז אזוי, אמר רבא, שחט פרה, איינער געשחטן א פרה אדומה, ושחט בהמה אחרת עמה, און מיט דעם האט ער געשחטן א צווייטע בהמה לדברי הכל פסולה, פארוואס? אונז האמיר געזען אין א טאג צוויי טעג צוריק האט מען געזען אז די הלכה איז אז אויב איינער טוט א מלאכה בשעת ער טוט א מלאכה מיט די פרה אדומה, לאמיר זאגן ער שעכט צוויי בהמות די זעלבע מיני ער שעכט די פרה מיט נאך א בהמה, איז דעמאלטס די פרה אדומה איז פסול, פארוואס? ווייל ער טוט נאך א מלאכה, בשעת ער שעכט די פרה אדומה טוט ער א אנדערע מלאכה, און ממילא די פרה אדומה ווערט גע'פסל'ט מיט א מלאכה. וואס איז אויב נשחטה בהמה אחרת עמה? נישט אז ער האט בכוונה גע'שחט'ן דא די פרה אדומה מיט נאך א בהמה, ער האט בכלל נישט באמערקט די אנדערע בהמה, און ער האט גע'שחט'ן און פונקט איז דארט געווען א בהמה, און ס'האט זיך מיטגע'שחט'ן, אבער ער האט נישט געהאט קיין שום כוונה צו שעכטן די צווייטע בהמה, איז לר' נתן פרה פסולה בהמה כשרה, לויט ר' נתן אז איך דארף נישט האבן קיין כוונה לשחוט. קומט דאך אויס אז די ציגעלע וואס איז מיטגעשאכטן געווארן מיט די פרה אדומה איז א כשר'ע שחיטה, איז אויב אזוי איז האב איך געטון א מלאכה בשעת איך האב געשאכטן די פרה אדומה, איז ממילא די פרה אדומה איז פסול און די בהמה number two איז כשר. לרבנן איז פארקערט, אז פרה כשרה בהמה פסולה איז גמרא פשיטא. דאס איז די mathematical חשבון וואס קומט ארויס פון די מחלוקת ר' נתן און די רבנן, און ממילא האסט מיך גארנישט געזאגט. זאגט די גמרא, ניין, נשחטה בהמה אחרת לר' נתן נצרכא ליה. ס'איז יא דא דא א חידוש, אז סלקא דעתך אמינא ושחט אותה אמר רחמנא ולא אותה וחברתה, אז ס'איז דא א אז ביי שעכטן די פרה אדומה איז דא א איסור צו שעכטן די פרה אדומה מיט נאך איינער ווייל שחט אותה ולא אותה וחברתה והיכא דמי כגון דשחט שתי פרות בהדי הדדי, וואס איז די איסור אז מ'טאר נישט שעכטן צוויי פרה אדומות אין די זעלבע צייט? דאס טאר מען נישט, אבל בהמה דחולין נימא לא, ס'קען זיין אז דאס אז א מלאכה אחרת וואס פסל'ט ביי די פרה אדומה ושחט אותה ולא אותה וחברתה מיינט צוויי פרות אדומות, אבער א פרה אדומה מיט עפעס א צווייטע ציגעלע דארט איז נישט קיין פראבלעם, קא משמע לן אז ס'פסל'ט יא. חתך דלעת עמה, אויב איינער געשאכטן א א געשניטן א squash צוזאמען מיט דעם פרה אדומה, דברי הכל פסולה ווייל ס'איז א מלאכה. נחתכה דלעת עמה, אויב ס'איז כאילו שלא מדעתו איז געשאכטן געווארן ווען ער האט אראפגעטשאפט אויף דעם פרה איז ערגעץ אינמיטן וועג געווען עפעס א squash און ער האט עס מיטגעשניטן שלא בכוונה איז דעמאלטס דברי הכל כשרה ווייל ס'נישט דא דא קיין מלאכה ס'נישט דא קיין כוונה ס'איז גארנישט דא. ביי א בהמה לויט ר' נתן וואס איך דארף נישט האבן קיין כוונה לשחוט למעשה האסטו געהאט אויפגעטון א מלאכת שחיטה מיט דעם אז דו האסט געשאכטן אפילו אן כוונה דעמאלטס קען עס פסל'ען אבער א squash איז נישט קיין מלאכה, ס'איז בכלל נישט קיין מלאכה צו שניידן א squash. איז אויב בשעת דו האסט געשניטן די פרה אדומה האסטו געהאט א כוונה צו שניידן squash, איז דעמאלטס איז דיין מעשה שחיטת פרה אדומה involved נאך א אנדערע פעולה, נאך א אנדערע מעשה, ממילא איז עס פסול. אבער אויב ס'איז געשאכטן געווארן collaterally, איז געשאכטן געווארן א squash, איז נישט קיין פראבלעם. פיין. אונז האבן געזען די פאריגע משנה האט געהאנדלט איינע פון די פסולים אין שחיטה. וועלכע פסול? נפלה סכין ושחטה, so דאס ס'האט נישט involved איינע פון די פסולים פון שחיטה, ניין ס'האט נישט, ס'איז נישט להדיא involved איינע פון די פסולים פון שחיטה, ס'האט די משנה, די משנה גייט זיך מטפל זיין מיט די פסול פון שהייה, אונז ווייסן מיר אז איינע פון די פינף פסולים אין שחיטה איז, ס'דא פינף זאכן וואס פסל'ן שחיטה הלכה למשה מסיני, וואס זענען זיי? שהייה, דריסה, נאכאמאל לאמיר גיין איינס נאכן צווייטן, שהייה מיינט פארזוימען אינמיטן די שחיטה, מיינט נעמען א coffee break אינמיטן די שחיטה, דריסה מיינט אראפ דרוקן די מעסער אויף די סימנים, חלודה מיינט גיין אינצווישן די סימנים און טשאפן, הגרמה מיינט שעכטן שלא במקום שחיטה, און עיקור מיינט ארויספליקן די סימנים. פיין. איז אונז גיימיר היינט זעהן דריי פון די פינף. נפלה סכין והגביה, אינמיטן די שחיטה איז געשאכטן איין סימן, און יעצט די מעסער אראפגעפאלן. האט ער עס אויפגעהויבן. נפלו כליו, זיינע קליידער איז אראפגעפאלן. זיין גארטל איז אראפגעפאלן והגביהו. השחית את הסכין, אינמיטן פאר ער האט געשחט'ן האט ער געהאט אויסגעשארפט די מעסער, און ממילא ועף, איז געווארן זייער מיד, און וועגן דעם איז ער יעצט אינמיטן די שחיטה האט ער גענומען א break צו אטעמען אביסל, אדער ובא חבירו ושחט, איז איז אזוי, אין די אלע cases די מענטש האט געסטאפט, צו ער האט געסטאפט במזיד, דאס מיינט ער האט געסטאפט צו נעמען א break, אדער האט ער געסטאפט, אדער meaning פארקערט, צו ער האט געסטאפט בשוגג ווייל די מעסער איז אראפגעפאלן, אדער ער האט געסטאפט במזיד אויפצוהייבן זיין גארטל, אדער האט ער געסטאפט ממש באונס ווייל ער האט נישט געהאט קיין כח ווייטער צו שעכטן, איז אין אלנספאלס איז יעדע פאל דא די הלכה איז אזוי, עס איז דא א שיעור, ס'ווענדט זיך ווי לאנג ער האט געזוימט, אם שהה כדי שחיטה פסולה, אויב איז זיין break געווען אזוי לאנג ווי ס'נעמט צו שעכטן, איז דאס הייסט שהייה און דאס איז פסול, רבי שמעון אומר, אם שהה כדי ביקור, נישט נישט שהייה נאר ביקור, וואס מיינט שהייה וואס מיינט ביקור לאמיר שוין זען, זאגט די הייליגע גמרא מאי כדי שחיטה, וואס איז די שיעור פון כדי שחיטה? אמר רב כדי שחיטת בהמה אחרת, ווי לאנג ס'נעמט צו שעכטן א צווייטע בהמה, אמר ליה רב כהנא ורב אסי לרב, האבן רב כהנא און רב אסי געפרעגט פאר די גרויסע רב, כדי שחיטה בהמה לבהמה ועוף לעוף, או דילמא אף בהמה לעוף, וואס איז די שיעור שהייה? איז די שיעור שהייה ווי לאנג ס'נעמט צו שעכטן א בהמה, אדער ווי לאנג יעדע זאך וואס איך שעכט, אזוי לאנג ווי ס'נעמט דאס צו שעכטן, א צווייטן, אזוי לאנג, יא לאמיר זאגן, ער האלט מיטן שעכטן א עוף, א עוף נעמט סאך שנעלער צו שעכטן ווי א בהמה, איז די שאלה איז אזוי, ווען איינער שעכט א עוף, ווי לאנג איז די שיעור שהייה, ווי לאנג ס'נעמט צו שעכטן א אנדערע עוף, אדער ווי לאנג ס'נעמט צו שעכטן א בהמה? ניין, ווייל אויב ער שעכט א עוף און ער ווארט, און לאמיר זאגן ס'נעמט צו שעכטן א עוף צוויי seconds, ס'נעמט צו שעכטן א בהמה 20 seconds, און ער האלט אינמיטן שעכטן א עוף, און ער האט געמאכט א שיעור פון 10 seconds. פארוואס? ניין. ניין, דאס איז גופא די שאלה דא. איז די סתם שיעור שיעור, שיעור שיעור לבהמה, דאס איז די שיעור, אדער איז יעדע זאך וואס דו שעכסט איז דארט די שיעור מיניה וביה. so איז דעמאלטס אפילו א עוף איז דו האסט געשאכטן יעצט און דו האסט געווארט 10 seconds איז נאכאלץ כשר, ווייל ס'האט נישט געהאט קיין שיעור לבהמה. דאס איז די שאלה. אמר לי, לא הוה בדחנא בי בחביבי דשאי ליה. איך בין נישט געווען היימיש גענוג מיט מיין פעטער מיט רב חייא, חביבי מיינט מיין פעטער, עס איז ער גייט אייביג אייביג ווען רב זאגט חביבי גייט עס ארויף זיין פעטער. איז רב זאגט איך בין נישט געווען היימיש גענוג מיט חביבי אז איך זאל אים פרעגן די שאלה. אבער ממילא געהערט האב איך נישט. ס'מיינט נישט רב קען נישט מאכן א decision on his own. איתמר אמר רב, כדי שחיטת בהמה לבהמה ועוף לעוף. שמואל אמר אפילו בהמה לעוף. וכן כי אתא רבין אמר רבי יוחנן אפילו בהמה לעוף. ניין, ניין, ס'איז זיכער די שיעור שיעור איז בהמה. בהמה לבהמה, די שאלה איז וואס לעוף. איז א מחלוקת רב און שמואל. רב האלט אז די שיעור איז בהמה לבהמה ועוף לעוף, און שמואל האלט אף לבהמה לעוף. רבי יוחנן האלט אויך בהמה לעוף. ממילא בעצם די consensus דא איז איז בהמה לעוף. רבי חנינא אומר כדי שיביא בהמה אחרת וישחוט. די שיעור איז צו ברענגען א אנדערע בהמה, so ס'איז נישט נאר א שיעור בהמה, נאר ברענגען די בהמה און שעכטן. זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, יביא אפילו מעלמא, פון ווי ברענגט ער עס? ער ברענגט עס פון די farm? ער ברענגט עס פון די farm, איינעמ'ס barn איז א מייל אוועק, איינעמ'ס barn איז 10 seconds אוועק, און דאס האט דבריך די שיעורים. הלכות שיעורים איז אז ס'דארף זיין, ס'דארף זיין universal, און ממילא גיין ברענגען א בהמה, גיין ברענגען פון ווי? איז וואס מיינט די יביא בהמה? אמר רב פפא עומדת ליטול כבינייהו, אז מען רעדט אז די בהמה שטייט גלייך דא, מען דארף עס נאר אראפלייגן אויף א floor, איז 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 לויט לויט די אנדערע שיעור וואס מען האט געזען ביז יעצט, רעדט מען אז די בהמה ליגט שוין אויף די floor, און ווי לאנג ס'נעמט צו שעכטן די בהמה, און רבי חנינא געבט דיך נאך אפאר seconds ווי לאנג ס'נעמט איבערצודרייען די בהמה ארויפלייגן אויף די floor, דאס איז מחלוקת, מען רעדט דא ביידע cases ווי די בהמה שטייט דא, און די שאלה נאר איז, איז די שיעור שהייה ווי לאנג ס'נעמט צו שעכטן די צוויי סימנים פון א בהמה וואס ליגט שוין אויף די floor, אדער די שיעור שהייה איז ווי לאנג צו נעמען די בהמה אראפפליפן איבערדרייען, און דאס געבט דיך נאך לאמיר זאגן 30 seconds. אמר רבי מערב משמיה דרבי יוסי בן חנינא, כדי שיגביהנה, וירביצנה וישחט, דקה לדקה וגסה לגסה. כדי אויפהייבן די בהמה, ווייל פאר מען לייגט עס אראפ הייבט מען עס אויף כדי כנראה איבערצודרייען, אויפצוהייבן, אראפלייגן אויף די floor נאכדעם שעכטן, און דאס איז די שיעור שהייה. דקה לדקה וגסה לגסה. איז פון די fact אז די שיעור שיעור איז דקה לדקה וגסה לגסה, און וואס איז די שיעור בהמה לעוף? זיכער עוף לעוף אויך. און ממילא אפילו אפילו שמואל און רבי יוחנן דינגען זיך אויף רב, און זיי ביידע האלטן אז די שחיטה איז בהמה לעוף, אבער פון די מסקנות הגמרא וואס דו זעסט איז אז די שיעור איז גסה לגסה ודקה לדקה, איז פשוט אז די שיעור איז אויך עוף לעוף. און ממילא איז די שיעור גייט זיין אזוי ווי רב, און אבער למעשה למעשה אפילו רב איז א שטיקל א חומרא, ס'גייט ארויסקומען א קולא, ווייל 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 פון די גמרא וואס מ'איז עס מכריע איז כדי שיגביהנו וירביצנו וישחט, איז שיעור שיעור איז נישט נאר א בהמה וואס ליגט שוין מיט די האלז אויסגעשטרעקט שעכטן, יא, די שיעור גייט זיין כדי שיגביהנו וירביצנו וישחטנו, בהמה לבהמה, עוף לעוף, גסה לגסה, דקה לדקה. אמר רבא, השוחט בסכין רעה, איינער וואס שלעכט, איינער שעכט מיט א שלעכטע מעסער, פשט ס'איז נישט קיין שארפע מעסער, אפילו כל היום כולו כשרה, איז נישט קיין שיעור, ווייל ווילאנג ער שעכט איז איז ער האט נישט געסטאפט, איז אויב אזוי איז בסדר. בעי רבא, שהיית מאי שהצטרפו. ניין, מ'רעדט דאך, יא, מ'רעדט דאך אז מ'שעכט. וואס? ס'איז נישט, ס'איז נישט, נישט שארף גענוג אז ס'זאל הייסן, לאמיר זאגן אז אז ער טוט א אנדערע פראבלעם. בעי רבא, שהיית מאי שהצטרפו. וואס איז אויב איינער געהאט א האלבע שיעור שיעור פון א בהמה, נאכדעם א דריטל, נאכדעם נאך א דריטל, זענען זיי זיך מצטרף אדער נישט? זאגט די גמרא, נו, לכאורה, תפשוט ליה מדידיה, האסט דאך יעצט געזאגט אז כל היום כולו אויב איינער שעכט און ממילא איז און ממילא איז לכאורה פון דארט זעט מען אז ס'איז נישט מצטרף, ווייל דארט דער מענטש איז taking his time, ס'נעמט אים 10 שעה צו שעכטן א בהמה, און אויב ס'איז מצטרף וואלט עס געדארפט זיין נישט כשר, זאגט די גמרא וואסערע שייכות האט עס? דארט התם דלא שהי. דארט האט ער נישט שוהה געווען. אונזער שאלה איז, א מענטש איז שוהה, און ער שוהה דא און ער שוהה דארט, איז זיך מצטרף אדער נישט? אונז האבן נישט קיין תירוץ אויף דעם. בעי רב הונא בריה דרב נתן, שהה במיעוט סימנים מאי. וואס איז אויב ער האט שוהה געווען נאך ער האט שוין גע'שחט'ן רוב, און אונז האבן שוין נעכטן געזען אז א בהמה קען פסול ווערן אפילו נאך מ'שחט רוב, איז ער גע'שחט'ן רוב און נאכדעם האט ער געסטאפט און נאכדעם האט ער גע'שחט'ן די rest. מאי תיקו. רבי שמעון אומר, אם שהה כדי ביקור, so דאס איז נישט כדי כדי די שחיטת סימנים, ס'איז כדי ביקור. זאגט די גמרא, וואס איז דאס? כדי ביקור, וואס איז דאס כדי ביקור? אמר רבי יוחנן כדי ביכורו של חכם, צו ווייזן די מעסער פאר א חכם, זאגט די גמרא אם כן הצד אריח דשירין, ווער זאגט ווי די חכם וואוינט? די חכם וואוינט downstairs, די חכם וואוינט א מייל אוועק, די חכם וואוינט אין די נעקסטע שטאט, וואס איז מין שיעור איז דאס? אלא כדי ביקור טבח חכם, אויב די שוחט אליין איז א חכם, ווי לאנג ס'וואלט אים גענומען יעצט צו שעכטן א מעסער אינמיטן די שחיטה, דאס הייסט די שיעור שיעור. זאגט די הייליגע משנה, so אונז האבן שוין געזען, איינע פון די פינף פסולים איז שיעור, אונז האבן שוין געזען וואס די שיעור איז, אונז האבן שוין געזען וואס די אופנים פון שיעור איז, באונס, בשוגג, במזיד, יעצט גייען מיר צו די אנדערע פסולים פון שחיטה, שחט את הוושט. ופסק את הגרגירת, אויב פסק את הגרגירת ואחר כך שחט את הוושט. so וואס איז דא געשען? ער האט געשחטן איין סימן, לאמיר זאגן די ושט, אדער די אדער אדער גארנישט, ער האט געשחטן די ושט, און נאכדעם איז די איז די איז די קנה האט זיך ארויסגערוקט פון פלאץ, מ'קען אים נישט שעכטן. אדער פארקערט, די קנה האט זיך ארויסגערוקט פון פלאץ, און נאכדעם האט ער געשחטן די ושט. אוי. שחט אחד מהם והמתין עד שמתה. ער האט געשחטן איין סימן, און ער האט גענומען א coffee break, און ווען ער איז צוריק געקומען האט די בהמה געהאט ארויסגעטשעקט. או שהחליד את הסכין תחת השני ופסקו. אה, דאס איז חלדה שוין. so, אונז האמיר גערעדט דא פון, אונז האמיר גערעדט דא פון, אונז האמיר גערעדט פון שיעור, נאכדעם האמיר גערעדט פון עיקר, עיקר איז אז די גרגרת האט זיך ארויסגערוקט פון פלאץ, די נעקרי הסימנים ממקומם, איז דאס איז עיקר, און יעצט האמיר גערעדט פון חלדה, ער איז אריין דארט ווי א rat, איז ער אריין די מעסער אינצווישן ביידע סימנים, און ער האט געטשאפט, נישט געווען קיין פסילה אין די שחיטה בעצם, כאילו, ס'איז א small שחיטה, ס'איז נישט קיין דריסה, ס'איז נישט קיין גארנישט, אבער די שחיטה דארף זיין פון די top אויף אראפ slowly מיט הולכה והבאה, גיין אינצווישן די סימנים, און שעכטן איין סימן און שעכטן נאך א סימן, איז א פסול, ס'הייסט חלדה. און אויב האט אזוי געטון, וואס איז די הלכה? רבי ישעי' אומר נבילה, רבי עקיבא אומר טריפה. רבי ישעי' זאגט אז אין אלע די cases איז די בהמה נישט געשאכטן געווארן, again, וואס איז די חילוק צווישן נבילה און טריפה? נבילה און טריפה טאר מען ביידע נישט עסן, נאר נבילה איז מטמא במגע במשא, און טריפה נישט מטמא בכלל. איז יעצט, איז זאגט. זאגט רבי עקיבא אז ס'איז א טרייפה, ווייל למעשה ס'האט א שחיטה. רבי ישעי' זאגט אים sorry, דאס איז נישט קיין שחיטה. אויב ס'האט איינע פון די פינף פסולים וואס זענען פסול הלכה למשה מסיני, איז טייטש אז די בהמה האט קיינמאל נישט באקומען קיין שחיטה, און נישט קיין נפקא מינה צו אים געשאסן מיט א קויל אין קאפ, צו ער איז געשטארבן אין די farm, אדער צו דו האסט אים געשאכטן מיט חלודה אדער מיט עיקר אדער מיט שיר. און ממילא זאגט רבי ישעי' אז ס'איז נבילה. כלל אמר רבי ישעי' משום רבי יהושע כל שנפסלה בשחיטתה, אויב ס'איז דא א פסול אין די שחיטה וואס האט איינע פון די פסולים פון די הלכה למשה מסיני און ממילא קיינמאל נישט געווען דא קיין שחיטה, איז עס א נבילה. כל ששחיטתה כראוי, אז די שחיטה איז גוט געווען ודבר אחר גרם לה ליפסל, לאמיר זאגן ס'האט א לאך אין די לונגען, ס'האט א לאך אין די ושט, ס'פעלט אים א הארץ, ס'פעלט אים א לעבער, דעמאלטס איז די הלכה איז אז א טרייפה, דאס איז די אלו טרייפות, דא 18 טרייפות מען וועט זען אין פרק אלו טרייפות, אבער דאס איז נאר אויב ס'איז געווען א גוטע שחיטה און דו discover סט אז ס'איז דא א אנדערע פראבלעם אז די בהמה גייט שטארבן anyway, פיין דאס איז א טרייפה, אבער דאס אויב דו האסט א clean שחיטה, טרייפה איז נאר ווען ס'איז דא א clean שחיטה. און והודה לרבי עקיבא, רבי עקיבא האט מודה געווען. איצט וועלן מיר זעהן אז דא א סתירה דא אין די משניות. שחט את הוושט, און נאכדעם האט זיך דער גרגרת ארויסגערוקט פון פלאץ. זאגט די גמרא, והודה לרבי עקיבא, אין אנדערע ווערטער אין די משנה קומט אויס, כולי עלמא מודה, אז אויב איינער האט געשחט'ן די ושט, און די גרגרת האט אפגעמאכט צו גיין אויף א walk, פאר מ'האט אים געשחט'ן, איז די הלכה איז אז ס'איז נבילה גמורה, ס'איז נישט קיין טריפה, ס'איז נבילה. רבי עקיבא, רבי ישעי' ורבי יהושע, אלע האלטן אזוי. זאגט די גמרא, ורמינהי, אלו טריפות בבהמה. בבהמה? לא יעלה על הדעת, מען רעדט דא פון א בהמה. זאגט די גמרא, אלו טריפות, נקיבת הוושט, okay, פיין, ופסיקת הגרגרת. שטייט דא אז וואס? אז אויב די גרגרת האט זיך ארויסגערוקט פון פלאץ, פשט אז איינער געשאכטן די ושט, און איצטער איז די גרגרת געגאנגען אויף א walk וואס די הלכה איז אין אונזער משנה הייסט עס א עיקר, הייסט עס איינע פון די פינף פסולים בשחיטה, וואס דאס איז א נבילה לכולי עלמא. און אין אלו טריפות איז דאס א טריפה, איז make up your mind איז דאס א טריפה אדער איז דאס א נבילה. איז דאס איז בעצם די נושא פון די גאנצע עמוד וואס קומט, און איך קען עס נישט, so מ'גייט עס לערנען צוזאמען. אמר רבא. לא קשיא, כיון ששחט ולבסוף פסק, כיון שפסק ולבסוף שחט. און ער איז מסביר, שחט ולבסוף פסק, אויב האט ער ערשט געשחטן די ושט, און נאכדעם האט די גרגרת זיך ארויסגערוקט פון פלאץ, נפסלת בשחיטה, און דעמאלטס איז נבילה אזוי ווי ס'שטייט אין די פרק. אבער פסק ולבסוף שחט, אויב ס'האט זיך ערשט ארויסגערוקט פון פלאץ און נאכדעם האט ער געשחט'ן די ושט, עס קומט אויס כדבר אחר גרם לו ליפסל דמי. זאגט א אינטערעסאנטע זאך. ער זאגט אזוי, ווען האט זיך די גרגרת ארויסגערוקט פון פלאץ? אויב די גרגרת האט זיך ארויסגערוקט פון פלאץ נאכדעם וואס מ'האט שוין אנגעהויבן די שחיטה, איז דאס א פסול אין די שחיטה. אבער אויב האט זיך ארויסגערוקט פון פלאץ פאר די שחיטה, איז בעצם ער איז א טריפה. יא, מיינט אזוי ווי האט א לאך אין די לונגען. איינער א קי וואס האט א לאך אין די לונגען איז א טריפה. אפילו בשעת שחיטה, יא, מיינט רוב טריפות, אלע טריפות, זענען טריפה פאר דו האסט אים אנגעהויבן שעכטן. איז זאגט ער אזוי, אויב אויב די גרגרת האט זיך ארויסגערוקט פון פלאץ פארן שעכטן, איז עס נישט קיין פסול'ע שחיטה. אויב ס'איז נישט קיין פסול'ע שחיטה איז עס א טריפה. אבער אויב תוך כדי די שחיטה האט זיך ארויסגערוקט די גרגרת פון פלאץ, איז דעמאלטס די פסול געשען בשעת השחיטה, איז אויב אזוי איז דאס נבילה. איתיביה רב אחא בר רב הונא לרבא, שחט את הוושט ופסק הגרגרת, פסק הגרגרת ואחר כך שחט את הוושט, נבילה. אין אונזער משנה שטייט בפירוש נישט אזוי. אין אונזער משנה שטייט אז נישט קיין חילוק ווען די גרגרת האט זיך ארויסגערוקט פון פלאץ, צו פאר די שחיטת הוושט אדער נאך די שחיטת הוושט, אין ביידע cases איז נבילה. איז אויב אזוי איז האסטו גארנישט געזאגט. זאגט רבא ניין, אימא אי כבר שחט את הוושט מעיקרא. זאגט זאגט אים רבא צוריק אז מ'רעדט אין א case, די משנה מיינט צו זאגן אז אויב די גרגרת האט זיך ארויסגערוקט פון פלאץ אין א case ווי די ושט האסטו שוין געהאט געשחט'ן. אמר ליה שתי תשובות בדבר. חדא דהיינו קמייתא. האסט מיך צוויי מאל געזאגט די זעלבע case, האסט מיך האסט גארנישט צוגעלייגט מיט די צווייטע case, meaning קומט אויס אין אנדערע ווערטער דו זאגסט אז ביידע cases אז מען האט ערשט געשאכטן די ושט נאכדעם האט די גרגרת זיך ארויסגערוקט פון פלאץ, פארוואס זאגסטו מיך די זעלבע case צוויי מאל? ועוד, הא אחר כך תנן. שטייט אין אונזער משנה ואחר כך נשמטה הגרגרת ממקומה, אדער ואחר כך שחט את הוושט. ואחר כך שחט את הוושט. יא, נפסקה הגרגרת ואחר כך שחט את הוושט. אין די case איז עס נבילה. קומט אויס אז בין אויב די נבילה, אויב ס'איז נעקר געווארן די גרגרת נאכן שחיטת הוושט אדער פארן שחיטת הוושט, אין ביידע cases נבילה און נישט טריפה, און אויב אזוי איז ווייטער דא א סתירה צווישן אונזער משנה און די משנה אין אלו טריפות. okay. אלא אמר רבא, רבא ציט צוריק. רבא זאגט okay, אלו עשירית קתני. די משנה אין אלו טריפות דארף מען גורס זיין נישט אלו טריפות, אלו אסורות, יש בהם נבילה, יש בהם טריפה. נו, א כופר הכל בעצם רבא. רבא זאגט ביסט גערעכט, לעולם אין any case וואס ס'איז נעקר געווארן די גלגלת ממקומה, איז עס א נבילה, ס'איז נישט קיין טריפה, ס'איז א עיקר, ס'איז א נבילה, און finished. איי אין אלו טריפות שטייט עס איז א טריפה? טריפות מיינט נישט טריפות, טריפות מיינט איסור. אמאל איז עס איסור מצד טריפות, רוב 17 פון די 18 טריפות אין די משנה זענען טריפה, און איינע פון זיי איז נבילה. זאגט די גמרא אויב אזוי, אויב די משנה אין אלו טריפות רעדט פון נבילה, ולחשוב למה חזקיה, דאמר חזקיה, עשאה גיסטרא נבילה. אויב איינער chop ט אפ די גאנצע קאפ פון די בהמה, איז עס א נבילה. נו. איז אויב די משנה אין אלו טריפות רעדט פון אזעלכע מיני זאכן, פון נבילות, נישט נאר פון טריפות, וואלט ער געדארפט רעדן פון דעם אויך. אדער ולחשוב נמי דרבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר נטלה ירך וחלל שלה. יא. ווי בין איך דא? נטלה ירך וחלל שלה, אויב די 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 בהמה האט מען ארויסגענומען די ירך, יא. so דאס גייען מיר לערנען אין אלו טריפות. איז וואס די הלכה? איז א נבילה. און די בהמה קען לעבן אין אזא case, יא? meaning די בהמה לעבט, איז א נבילה. איז אויב אזוי, איז איז אויב אזוי, איז האבן מיר דא נאך נבילות וואס וואלט געדארפט שטיין אין אלו טריפות. זאגט די גמרא, קוקט אן א נבילה, וועלכע נבילה שטייט אין די משנה פון אלו טריפות דלא מטמא מחיים? אז ס'איז נישט מטמא מחיים. אבל נבילה דמטמא מחיים לא קתני. so די נבילה איז מטמא מחיים, דהיינו אפילו אינמיטן די שחיטה ווען ס'איז מפרכסת איז עס שוין מטמא טומאת נבילה. און אונז רעדן מיר פון אין די משנה אין אלו טריפות שטייט נאר זאכן וואס זענען נישט מטמא כשאין חיים. יא, ווען ס'איז מפרכסת, זי האלט אינמיטן שטארבן. זאגט די גמרא רבי שמעון, פיין, איז דאס איז געווען רבא'ס תירוץ. again, אונז האבן געהאט א סתירה צו צוויי משניות, וואס איז רבא'ס תירוץ געווען? רבא האט ערשט פרובירט צו מחלק זיין צו די גלגלת איז נישט מותר געווארן פאר די שחיטה אדער נאך די שחיטה, און מ'האט אים מכריח געווען אז מ'קען נישט אזוי מחלק זיין, ווייל אין ביידע cases איז עס א נבילה נישט קיין טריפה, האט רבא געוואלט טאקע זאגן אז מ'דארף גורס זיין די משנה אלו טריפות אלו אסורות און נישט אלו טריפות. רבי שמעון בן לקיש אמר, כאן ששחט במקום חתך, כאן ששחט שלא במקום חתך. ווי האט ער געשחטן? האט ער געשחטן דארט אין די פלאץ ווי די קנה האט ארויסגעטשעקט, אדער האט ער געשחטן ערגעץ אנדערש און האט יא געשחטן די קנה מיט די ושט? יא, meaning אויב שעכט ער די ושט במקום ווי די קנה איז שוין נישט דארט כאילו, יענץ איז version number one, version number two איז ער געשחטן די קנה מיט די ושט אין א פלאץ ווי זיי זענען נאך intact, אפילו אויבן איז עס ארויסגערוקט. ניין. ערגעץ האט זיך עס ארויסגערוקט. יא? so, די שאלה איז ווי האט ער געשחטן? האט ער געשחטן דארט ווי עס האט זיך ארויסגערוקט? אדער האט ער געשחטן אונטן ווי עס איז נאך ווי עס איז נאך צוזאמען? וואס וואס עס זאל זיין די נפקא מינה? איז ער מסביר. שחט במקום חתך איז נפסלה בשחיטה. שלא במקום חתך כדבר אחר גרם לו ליפסל דמי. ער זאגט א אינטערעסאנטע זאך. ער זאגט אזוי, אויב האסטו געשחטן דארט ווי ס'איז נאר דא א ושט און ס'איז נישטא קיין קנה, איז דארט איז דיין שחיטה האט אריינגעבאמפט אין עיקר אין איינע פון די פינף פסולים בשחיטה. אבער אויב דו האסט געשחטן אין א פלאץ ווי ס'איז דא ביידע סימנים, יעצט אונז ביידע ווייסן וואס איז געשען אביסל אויבן, דארט איז די סימנים זענען completely אינדערויסן פון פלאץ. אבער למעשה היות און מיין שחיטה איז גוט, איז דעמאלטס קוק איך אן דאס אז ס'איז נעקר געווארן, זוי ווי זוי ווי זוי ווי ווען דו שעכטסט א בהמה און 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 דא א לאך אין די לונגען, פארוואס איז עס א טרייפה נישט קיין נבילה? איי לכאורה האסטו געשחטן א בהמה וואס האט never had a chance, און ממילא איז דיין שחיטה נישט קיין שחיטה, נאר היות דיין שחיטה בעצם איז א כשר'ע שחיטה, איז גייט מיך נישט אן וואס x-ray vision וואס גייט פאר ערגעץ אנדערש. זאגט ריש לקיש די זעלבע זאך וועט זיין דא, אויב די שחיטה, אויב דו האסט געשחטן במקום חתך, אויב דו האסט געשחטן דארט ווי ס'איז נעקר די קנה, איז דעמאלטס איז פעלט אין דיין שחיטה, איז דא א פסול אין די שחיטה אזוי ווי אזוי איז אין נבילה, אבער אויב דו האסט געשחטן ווי ביידע סימנים זענען intact, איז גייט מיך נישט אן וואס ס'גייט פאר ערגעץ אנדערש אין די בהמה. זאגט די גמרא מי אמר רבי שמעון בן לקיש הכי, והאמר רבי שמעון בן לקיש שחט את הקנה ואחר כך ניקבה הריאה, כשרה, אלמא, כמאן דמנחה בדיקולא דמיא, הכא נמי כמאן דמנחה בדיקולא דמיא. איין מינוט גיב מיך א second. ניט אזוי. די הלכה איז אז ריש לקיש זאגט, ריש לקיש זאגט א אינטערעסאנטע טענה. די גמרא זאגט אז ריש לקיש לשיטתו ער קען נישט זאגן אזא תירוץ, פארוואס? ווייל ריש לקיש זאגט אזוי, וואס איז אין א case א בהמה וואס האסט געשאכטן די קנה, יא, לאמיר גיין, לאמיר גיין זייער, לאמיר טראכטן א מינוט. האסט געשאכטן די קנה, מען דארף שעכטן ביידע סימנים, די קנה מיט די ושט. האסט געשאכטן די קנה, נאכדעם וואס דו האסט געשאכטן די קנה, האט ער באקומען א לאך אין די לונגען. איז עס כשר אדער נישט? דו האלטסט נאך פארן שעכטן די ושט, so דו גייסט שעכטן די ושט, דו האלטסט אינמיטן שניידן. so דו האסט נאכנישט געשניטן צוויי סימנים. הער א brilliant זאך. זאגט ריש לקיש אז די בהמה איז כשר, נישט קיין טרייפה, פארוואס? זאגט ער ווייל די קנה און די לונגען איז איין זאך, right? די קנה איז די wind pipe. so ווען די רגע דו האסט געשאכטן די קנה, איז די לונגען disconnected, די plug איז ארויסגעשלעפט. און ממילא גייט מיך נישט אן וואס גייט געשען מיט די לונגען. ס'איז נישט מעלה מוריד וואס געשעט יעצט מיט די לונגען. די לונגען, אין זיין לשון איז כמונח בדיקולא דמי. ס'זיצט אין א basket יעצט. ס'איז בכלל נישט connected צו די בהמה. איז אויב אזוי, אויב דו האסט געשאכטן די קנה און נאכדעם איז נפסק איז נאכדעם געווארן שוין, אפילו פאר די בהמה איז שחיטה, יא אפילו פאר מ'האט געשאכטן די ושט, איז די הלכה איז כמאן דמינח בדיקולא דמי. זאגט די גמרא, איז אויב אזוי, דא אין די גמרא וואלט געדארפט זיין פארקערט. דא אין די גמרא זאגסטו מיך אז אויב מ'האט געשאכטן במקום וואס ביידע סימנים זענען נאך דארט, איז דעמאלטס הייסט עס א גוטע שחיטה. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת. אויב די אויב די גרגרת איז נעקר ממקומו, איז די בהמה ווען דו האסט אנגעהויבן שעכטן האט ער שוין נישט קיין לונגען בכלל. איז די בהמה האט נאר א ושט, האט נישט קיין קנה. איז אויב האט ער אויב האט ער נאר א ושט און נישט קיין קנה, ווען דו שעכטסט א בהמה וואס האט נאר א ושט און נישט קיין קנה, איז ער נישט קיין טרייף, איז ער א נבילה. ווייל כדי ארויסצונעמען א בהמה פון נבילה, יעדע בהמה איז געבוירן א נבילה, right? ווייל, meaning, ס'איז אבר מן החי, אבער די איינציגסטע וועג ווי אזוי א בהמה גייט ארויס מיט דיין מיט דיין נבילה, איז אויב דו שעכטסט צוויי סימנים. א בהמה וואס איז די point וואס דו שעכטסט אים האט נאר איין סימן, איז ער גיין יעצט ער האט נאר איין סימן ווייל נפש ווייל נישט מיט א גרגרת און נישט מיט די גרגרת איז קומט אויס אז די לונגען צוזאמען מיט די גרגרת ליגן ערגעץ אין א bucket down the block ווען דו האסט יעצט געשאכטן די ושט האסטו געשאכטן נאר א ושט ווען מען שעכט א ושט קענסטו נישט ארויס נעמען דיינע וויילע עס קומט אויס זאגט די גמרא האסט ווייטער ריש לקיש האט נישט קיין תירוץ ריש לקיש וויל מחלק זיין אז אונזער משנה דא רעדט אז מען האט געשאכטן במקום וואס נישט מיט און אלו טריפות רעדט מען מען האט געשאכטן א פלאץ ווי עס איז נאך צוזאמען און די הלכה זאל דעמאלט זיין אז ס'הייסט א א פסול פון דבר אחר ס'הייסט נישט קיין פסול פון שחיטה, זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, ריש לקיש לשיטתו זאגט אז די גרגרת מיט די מיט די ריאה מיט די לונג איז איין גרויסע package, און וועגן דעם האט נישט געשאכטן די קנה נאכדעם געשען א לאך אין די לונגען איז די בהמה כשר ווייל כמאן דמינח בדיקולא דמי, איז אויב נישט מיט די רוב פון די גרגרת אין די בהמה קומט אויס אז די גרגרת מיט די לונג ליגן ערגעץ אין א bucket down the block, איז אויב אזוי האסטו געשאכטן א ושט אן קיין קנה, און אויב אזוי די בהמה איז זיכער נבילה גמורה. די גמרא איז איז אויב אזוי ריש לקיש קען נישט זאגן די תירוץ. די גמרא מי אמר בשם לקיש הכי, ואמר בשם לקיש שחט את הקנה ואחר כך נקבה ריאה כשרה אלמא כמאן דמינח בדיקולא דמי, הכא נמי כמאן דמינח בדיקולא דמי. אלא אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, לא קשיא, כאן קודם חזרה, כאן לאחר חזרה, ומשנה לא זזה ממקומה, זייער א פראקטישע בעל בתישע געשמאקע תירוץ, איך זאג זייער פשוט, אין אונזער משנה אליין האבן מיר געזען אז די שאלה גופא, ביי אויב ס'איז געשען א פסול אין די שחיטה, איז די בהמה א נבילה אדער איז די בהמה א שחיטה? א טרייפה. וואס וואס האט מען געזען? ס'איז מחלוקת רבי עקיבא און רבי ישעי'. רבי עקיבא זאגט ס'איז א טרייפה, רבי ישעי' זאגט ס'איז א נבילה. און נאכדעם שטייט אין די משנה אז רבי עקיבא האט מודה געווען צו רבי ישעי' אז ס'איז א נבילה. זאגט די גמרא, די משנה אלו טריפות האט רבי עקיבא געזאגט פאר ער האט חוזר געווען, און ממילא, אין הכי נמי, ווען די משנה אין אלו טריפות וואלט recorded געווארן נאכדעם וואס רבי עקיבא וואלט חוזר געווען, וואלט נאר געווען 17 טריפות אין יענע משנה נישט 18, ס'וואלט געפעלט איינע פון די טריפות, וועלכע טריפה וואלט געפעלט? די נישט מיט הגרגרת, ווייל רבי עקיבא דעמאלטס איז שוין געקומען צו א מסקנא אז נישט מיט הגרגרת איז נבילה און ס'איז נישט טריפה און ער וואלט טאקע נישט געשריבן. ס'איז beautiful, פראקטיש, געשמאק, gorgeous, delicious. גייען מיר דא בלייבן, ווייל מסתם איז בענצי אנגעקומען מיט מילך, אזוי ווי א שירעם נאך א רעגן. שכוח, גוט שבת, גוט שבת.